Okay, kuɛth guakä. Ɛ kɔn bɛ lat wä tɔt kɛ ta̱a̱ la kuëë rɔɔda wil kɛ yɛ mi cop kui̱dun i̱ yɔ. Bia nhɔk dee di̱t ni jɛn mi cɛ wä wi̱i̱ kui̱ nɛn ti kɔk bia guic ni wä dee kuɛɛr ni jɛn. Mi ci gat wi̱i̱ nya ruet. Ci gua̱c nyal wä jiök te wä te nään kɔ wä dhiec. Bɛ jiök a cɛn kuɛn kɛ yɛ wä dhiec kui̱ kɛ lɔk. Ma nyam ya rɔm cä ŋu lɛl ti diaal. Bia wä ka wut mi jiɛŋ wä te di nɔ ka lɔk ni wä bɛ maar kɛ na ka. Ɔw ci dak nɛ ɔk diɛ kɛ jäŋ ni. Bi gua̱c nyal nyaadɛ naŋ bia gua̱c nyal bia bɛl. Iyɔ mi ca wä tɛ̱ndun ca lɔ kual nyaadun. Dɔ̱ŋ cia gat mi cia lɔ jek ɣɔk wɛl bia nyɔk jiök ni bɔ te ɣöö ci lec kɛ go̱r. Ɣɔk wɛl kui̱ kɛ lɔŋ. A liŋ ni ɔ nyɛr ga yak dɛp kɛ thaar ga. Ga dee dam ni kɛ baŋ nu. Alo ji̱n nyaadu a kuɛn kɛ kɔk ti ŋuan. Kä gat ni kuɛn kɔk ti tiɛni. Kä nɔ gat dee kul ben ni ga. Kä ji̱n mi ci gat mi ca pɛl kä. Ɛ ca kuɛn kɔk ti tiɛni mɛn gat ram dɔk wä di yɛl ben pɛl kä dee kuɛn kɔk ti tiɛni. Ɛ? Kɔn dee ca guic la go̱r kɔn ni kui̱c di̱t jɛ la bɔn yɛn kä naan ni ciak. Ɛ? Okay, mi dɔ̱ŋ jɛ nɛn. Ɛ tɛ mi ci gat du mi cɛ lɛ kuɛn bɔ ca ku pɛl kä kɛ kɛn ɣɔw wɛl tɔ. Kiɛ ɣɔw dhiec. Yɔ ci ciek dee la dap kä rɛw dɔ̱ŋ ci kuoth te dee la moc duɔ̱ɔ̱r cɛ te duɔ̱ɔ̱r. Bia cu decide ni ɣöö bɛ kuɛn kɛ ciek dɔ̱ŋ. Mi ciek mɛ kulɔ ɔ kä ciɛ ma ŋak nɔmɔ dee rɔɔdɛ lot di. Dee cu kuɛn ciek dɔ̱ŋ. Ni ɛn zaadu ka̱n ŋän kuɛn ka̱n kuɛn ka̱n tim. Ɛ ɣöö ka̱n kuɛn ni tim ɛmɔ dɔ̱ŋ bɛ ku pɛl zaadu bɛ cu lan ɣöö kä ni ɛ gaat ti ma dee kɛ lɔ kɔrɔm. Dee na lɔ kɔn tekɛ foundation cieŋ. Dee kɛ lɛ te arbiɛ, dee kɛ lɛ te duel gɔ̱r mi gɔaa. Yɛn diaal bia jiɛc ni rɔ̱dun ji̱n yɛn ɛ gaatku kɛ nyiëëku kɛ gaat nɛɛni ku te kɔ̱ŋ. A liŋ ni wa. Ka cieŋ a ga mi yɛ ku tuɔɔk ni ka ciɛ mi la tuɔɔk kɛ ga. Ɔ cɛ ku tuɔɔk ni ɔ pɛn ɛ ŋa kuënu. Wa. Ɛ jɛn nyääkdiɛn dan. A gɔaa mɔ bia jiök ni gatdun kuën ji̱n a wä kä mi guicɛ. Bi kuëë ni gatdun. Nɔŋ bia nööŋ ni ciek dɔ̱ŋ cäŋ. Okay, yɛ ci duɔ̱ɔ̱r rɔɔd kuuri. Cɛ ku la ɣöö te ɣöö nyadun ëë ca kuën. Lɛn cɔwdɛ lɔ wä kuën kɛ jɛn ta̱a̱ mi ciɛ ta̱a̱ mɔ bä. Dɔ̱ŋ te nyadun kɛ gaat da̱a̱ rɛw. Ba cɔwdɛ dɔ̱ŋ thilɛ mi cɛ ni lɛl. Dɔ̱ŋ kɛn ni ku, dɔ̱ŋ kɛn cieŋ ni tɛth, dɔ̱ŋ kɛn ni kɔk thurbil. Kä nyadun ŋot ɛ kuɛ̈r. Liŋ ni wa. Rɔ cɔ nyaŋ adi ŋucɛ tuɔk gɔ. Dee ran cu kuɛn, ji̱n bɔ kä mɛ ŋot di kuɛ̈r. Gaatkun bä thilɛ mi guam mi cia ni lät kä kɛ. Aŋu dee ri ban kuɛn ɛ. Bia lo̱k lo̱k mi jiäkä ɣöö dee cɛ nyadun dee kuɛn. Kä yɛn ɛn ɛ jɛn nyam mi tekɛ yɛ ɛ jɛn ta̱a̱ nyadun thɔk mi. Kä yɛn dee cɛ nyadun cɛ dee kuɛn kä yɛn dee gatdun kuɛn gua̱a̱. Ka rac mɛ dee rɔɔdɛ ku liŋ di ka ciɛ bar ka. Dee guɛn dee kɔn ku la ba la̱ny. Mi cɛ law cɛ rɔɔdɛ kuɛl pi̱w kui̱dun gua̱a̱ mɛn mɛ kui̱c mi ma law rɔ kuɛl pi̱w. Kä mi nhɔk kɔn ɛ bä buɔ̱m ma bum kui̱ni diaal. Gula nhɔk kɔn ɛ bä rɔ kuɛl pi̱w kui̱ kɛɛl. Aga kɔn wɛr ga cɛ jɛr ga.